Dagitoy manantin nakidanon kada kayo kakabsat ko. Gapo iti ayat iti Diyos ngaddat sa dilangit. Tadi kitoy ngayon na ibagbaga. Gapo kaligiti linaon iti Biblia iso iti mangbiag iti espiritu iti tunggal tao. Tadi kitoy apamaneknek gapo iti bunga nga inaydi inyal ala dan kadigiti kapanpanutan tayo iti Diyos nga imay iti manangisalakan nga iso napo nga Hesu Kristo. Digito'y ngayon na ibagbaga, digito'y apamaneknek amabasa iti taga Roma 6 iti 21. Anya nga iti bunga nga kada kayo idi kadagiti abanbanag nga iba inyong ita. Iti panungpalan dagijay abanbanag iso ni patay. Gayam dito'y ngay na ibagbaga gapo kadagiti panungpalan ngay na ibagbaga iso gayam iti ipapatay. So dayta ti pamaneknek nga nung umay iti panungpalan iso iti papatay iti tao. Saan ket a panungpalan iti sangalubungan iti kayat da sa awan. Tadi iti pamaneknek iso digitoy iti naibagbaga iso iti papatay iti tao. Iso kadigiti iti nakidandanon kada kayo digitoy akay papanan na. Tada ito'y gapo kadigiti aramid iso imay iti dakes dayta iso nga kinunanag toy apamaneknek amabasa iti Juan 12 iti 48. Iti tumalikod kanyak ket di na awaten dagiti sao adda manghukom kenkuana. Iti sao ngayon saok iso iti manghukom to kenkuana iti kamaudyanan nga aldaw. Gayam ito'y ngayon na ibagbaga dayem ilang kayam sao iti manghukom uno maukom no may napo nga Hesu Kristo nga imbaon iti Diyos. So digiti pamaneknek dagiti aramid metlaeng amay sawang ngagapo iti ngiwat so digita iti mangtunaw iti espiritu metlaeng. Takinunana iti taga Roma 2 iti 16. Enton aldaw iti Diyos ukumen nanto dagiti palpalimed dagiti tattao iso digitoy apamaneknek ngayon na ibagbaga nga iti palimed dagiti tao iso iti kinunana ama hukom dagiti metlaeng dakes nga aramid gapo ken Hesu Kristo akas mayan nurot iti banghelyo kinunana. So digitoy apamaneknek ngayon na ibagbaga tanong matay iti tao alabileg nan takinunana iti Hebreo 9 iti 17. Ta iti testamento adda bileg na iti kalpasan iti ipapatay na iso dayta kada bilegen namatay iti tao ket agpangato tawan iti anyaman apatig na no si bibiyag pay a nagtistar iso dayta no hantay pay nga nagtistar ket hantay pay lang nga isublit angas tayo awan pay iti anyaman nga fersa uno bileg na nga ina ibagbaga digitoy. Dagiti Proverbio 15:24. Iti masirib iti dalan iti biag agpangato gayam di sirib tayo iso metlaeng iti agpangato tapno mapanawan na iti tanem na iti baba. So dayta nga dayjay bagi tayo uno lasag tayo iso metlaeng iti mabati ditoy lubong uno
iti daga na kinunana. So kadigiti tinakipapaabot gapo ti Facebook online Bible study tadigito iti pakatinggaran pakababalawan kadigiti so amin abanbanag ket agyamanak no maawatan nyo digitoy akay papanan na ket agyaman na amet kinapong Jesucristo amang idaldalan iti banghilyo ket agyamanak iti Dios Ama ama nakabalin iti so amin. Amen.